6 segundos para ir, 6 segundos para voltar, 6 segundos para virar. Tá bom, tá bom, tá bom. Vai pegando a passada. Isso, vai pegando a passada. Cuidado.